Sanatan Dharmano songsai rinai wngkha Purushottam Prabhu Sri Ram. Buphani kokno narwkna wngwino achukthai yakarwi umor 14 bisio bonbaso thangmani Ramchandra tei bo yakarwi ni bagwino achukthaini Ramchandrani padukano singhasono achuk rwui haste barai rikha Bharat tei Sri Ramchandrani raidano teisa hojak khlaina bagwino Ramni achaima thaio Ayodhya-o Ram Mandir songsai rina bagwi sep naharkha Montri Bokhorok Narendra Modi. Phaitongnai 22 January Ayodhya-ni Ram Mandiro achuk rwjaknai Ramlalano. A saktharmungno jotoni thaini rina bagwino joto Ram bhokto rokno twi Rajakhor Agulini Vivekananda Thwngkholao kaisa kotor kuthumlaimung songchajakha. Aro kwbangma lukurok phai manjak phaimani nukjakha. প্রথমেই নমস্কার। আসলে আজকের যে অনুষ্ঠান, আপনারা সবাই অবগত আছেন যে আমাদের প্রভু শ্রীরামচন্দ্রের যে জন্মস্থান অযোধ্যা ধামে আগামী 22শে জানুয়ারি ভূগর্ভস্থলে যে প্রাণ প্রতিষ্ঠা হবে, এ উপলক্ষে সারা বিশ্বব্যাপী আমাদের সনাতনী হিন্দুদের, বিশেষ করে রাম ভক্তদের কাছে ঘর ঘর সম্পর্ক অভিযান আমরা করেছি। এরই অঙ্গ হিসাবে আজকে আমরা পশ্চিম জেলার সমস্ত রাম ভক্তদেরকে নিয়ে এখানে আমরা সমস্ত সনাতনী হিন্দুদেরকে নিয়ে সমবেত হয়েছি। এখানে কোনো ব্যক্তিগত বা কোনো বিশেষ কোনো সংস্থার নয়, সবাই মিলে আমরা সনাতনী ধর্মীয় যে ভক্ত, যারা যারা আমাদের যে সনাতনী রাম ভক্ত আছেন, সবাই মিলে আমরা এখানে সমবেত হয়েছি। A salni luku kuthumlaimung pandao phai manjak phaikha Pradesh BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee, Pradesh BJP ni tangphangjwk Papia Dutta, Pradesh BJP ni tangphang Amit Rakkhit, Agartala Pur Nigom ni Deputy Mayor Monika Das Dutta no khobwi kubuni adongrok. Bureau Report, Kokkhorang.